Dâ' emma tang dompet, yâ? Ka'dinto dompet, Kèyaè. Alhamdulillah. Ma' cè' bhâjhrâna tang dompet ta' èlang. Dimma bi' kakè nemmo, Jeng? Ghi' bhuru ghâgghâr ka'dinto. Ayo, bâgi, ayo. Ampon ta' manabi, Kèyaè. Iyâ, yâ, kala. Ampon. Oh, iyâ. Jhâ' na'-kana' rè cè' jujur. Ana'na sapa, dâ', yâ? Kakè apa kalako dinna', Cong? Nyarè sa'-rusa' ka'dinto. Kakè ta' asakola, Cong? Bhunten, Kèyaè. Rèng towana kakè dâ' emma, Na'? Abdhina ta' ghâdhuwi rèng towa, Kèyaè. Innalillah. Oh iyâ, sapa nyamana kakè, Na'? Hasan, Kèyaè. Dimma romana kakè, Na'? Mayu terraghi, yâ. Abdhina ta' ghâdhuwi compo', Kèyaè. Ya Allah, ma' cè' mellassa kakè, Na'. Mayu noro' engko' ka pondhuk, yâ. Kakè bisa-bisa ajhâr èlmo. Abdhina ta' ghâdhuwi biaya, Kèyaè. Wis la, ta' osa pèkkèr. Jiyâ panca'na engko', Na'. Mayu, mayu. Anu, Fur, minta tolong Ustadz Fikri bân Ustadz Basi soro dâna, yâ. Èngghi, ka'dinto, Kèyaè. Dai, yâ, Dai. Apa, Dul? Yâ, dâna, Dai. Apa, Dul? Katengah pècet ghâllu. Yâ, mar tengnga pècet aghi. Dâ' remma carana cet-pècet, Dul? Dâ' remma kakè, Dai. Sè karo cet-pècet, pas ta' tao. Mara ko' ajhâr ghâllu, Dul. Mara nyalèp, nyalèp, nyalèp. Dhu, iyâ carana mècet, rè. Enjâ' mon Dul Mukti ma' gendheng ghâllu. Eh, ma' engko' sè pècet-pècet bi' Dai, ha? Eh, ma' engko' bâgi sè pècet-pècet, Dai. Eh, cok nyaman, Dul. Napa bhâi ka ghâjâ' dâi? Bidul Mukti nèka. Dengan Bidul Mukti ghulâ tabâng, Tad. Ghi' tèghâl ka sampèyan. Lagghu' ujian napa'an. Ghi' ghâjâ' polè. Ghi', Tad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ajunan dhika nèka, Yai, Ustadz sareng Tad Fikri. Oh, èngghi, ghi' parèng onèng ka Tad Fikri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka'dinto, Kèyaè. Sènga' santrè jâgâ, yâ, jhâ' bâgiyâ maèn. Polana santrè parappa'na kortal. Tako' aganggu ka nilaina kana'. La, anu polè, jhâ' bâdâ santrè anyar, rè. Nyarè'aghi tempat sè laya', yâ. Pahamellaghi angghuyan. Bherri' dhâ'ârân sè laya', papadâ bân santrè sè laèn. Enjâ' na'-kana' rè bhâkal ghun nyossaè karo. Yâ, pèssèna, mellaghi sarong tello', yâ, mellaghi kalambhi tello', mellaghi songko' sèttong. Mendhâng jârèya? Insyaallah, mendhâng. Oh iyâ, polè. Engko' lagghu' mangkat umroh. Insyaallah palèng satengnga bulân. Sèngghâ engko' mon terro santrè, yâ, jâgâ'aghi. San, Hasan, Hasan. Yâ, kakè noro' Ustadz Fikri buru Tad Basit, yâ.